Nolu lusasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu osasazo kwikomkhulu le-SABC e-Auckland Park eGauteng nazo ziphambili. I deny having leaked any confidential information or using my position as the provincial head for benefit of Mr. Matlala. Inhloko yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitja Sinona uthi izityholo zobudlelwano obugwenxa notyholo ngokuba lilungu lomkhambathi wolwaphulo-mthetho uVusimuzi Cat Matlala azinabunyani kwaye zisekelwe nje kumarhe. Babanjwe obarhalelwa bahlanu bebanjelwa ezo zityholo zezokurhwaphilizo. Bavele phambi kwenkundla kaMantyi yaseKapa abarhanelwa abahlanu nababanjelwe izityholo zobuqhophololo nokuqhatha inkampani yokwakha yaseMpuma Koloni. We've upgraded the seats, we've done some branding around, and watch the space. Kwezemidlalo lithiwe igama elitsha ibala lodumo lase-Orlando. Molweni emakhaya, khongozelani uvimba wangokuhlwanje. Inhloko yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitja Sinona akagungqi ekuphikeni izityholo zobudlelwane obugwenxa notyholwa ngokuba lilungu lomkhambathi wolwaphulo-mthetho uVusimuzi Cat Matlala ezichaza ezi zityholo njengezingenasihlahla ezingenabunyani kwaye zigcwele amarhe. OkaSinona ujamelene nezityholo zokuthubelezisela okaMatlala iinkcukacha zabucala zeenkonzo zesipolisa zeli iSAPS nokuxhamla inyweba kubudlelwane nelilungu lityholwa ngomkhambathi wolwaphulo-mthetho. Kambe ke ume entla edandalazisa ubuhlobo bakhe noMatlala njengomntakwabo ekwaleka ngokubeka qelele isiqu sakhe kubudlelwane boshishino phakathi konyana wakhe uThatho noMatlala. That these allegations above are malicious, void of truth, and amount to congestion. I deny having leaked any confidential information or using my position as the provincial head for benefit of Mr. Matlala or the Big Five cartel. Kodwa ke inhloko yebutho likaKhetshe iHawks KwaZulu-Natal uSinona ube nobunzima ekukhululeni iqhina elingangqina izenzo ezichaseneyo nakubikayo. Umile umbuzo mayela nesizathu esamenza wanikezela kuVusimuzi Cat Matlala ngeleta yokuchithwa kweqela elikhethekileyo elijongene nogebengo olusekelwe kwezopolitiko iPKTT. Lo gama ichocha entla ngelithi akanalwazi kwaphela ngokuba iPKTT ibe iphanda uMatlala. Would you agree if I suggest to you that it is very strange that you would have shared with Mr. Matlala a letter disbanding the PKTT if you did not know him to have any interest in the subject of the PKTT? Would you agree with me that that's very strange? I do not agree, Commissioner, because I was not aware he's the subject of investigation by the PKTT or any other unit within the South African Police. Exactly my point. Exactly because you did not know that, so you randomly share the disbandment letter with him. Kananjalo imbalelwano yomyalezo womnxeba usuka kumkomishinala wakwaZulu-Natal uNjekele Nhlanhla Mkhonazi usiya kuSinona uye waphakanyiswa ewubeka elubala ukaSinona njengesirhogriso nesoyikiso. Kodwa lo mbalelwano iphele ivusa imibuzo ngakuSinona nanjengoko ube ucaca umzila wakhe wokwala ukubiza igama likaNjengele Shadrack Sibiya obandakanyekayo kwisityholo sobugwenxa obuqulethwe ngulo myalezo. Thank you, Commissioner. That you withheld the information, that you were aware that this was mentioned, all these things about General Sibiya, but you wanted to withhold it from the Commission, and that's also why you didn't want to mention General Sibiya's name today in the Commission. Ukanti ke ingxoxo enkundleni zenjenjeya ukuqhuba kodwa ukuphika kukaSinona kutyhila okokuba tyhini kungaqhuma kubasiwe.
Bavele phambi kwenkundla kamantyi yaseKapa abarhanelwa abahlanu nababanjelwe izityholo zobuqhophololo nokuqhatha inkampani yokwakha yaseMpuma Koloni imali engange-12 lezigidi zeerandi. Oku kulandela uqoqo lwenziwe libutho lokhetshe laseNtshona Koloni naseMpuma Koloni kunye namapolisa. Abathathu bakhululwe ngebheyile ye-50,000 rand emnye kubo, baza ababini abathandanayo isicelo sabo sebheyile siza kuphulaphulwa ngomso. Uqoqo lwangonyezo likhokelele enkqakulweni kudidinjelwe eziseleni abarhanelwa abahlanu. Okhetshe bathi abarhanelwa baza kujongana nezityholo zobuqhophololo, ubusela, ukunanisa ngemali, zityholo ezisukela kunyaka u-2015 no-2018. Uku kuphathelene nenkampani yokwakha yaseGqeberha eyandisa umsebenzi wayo de wafika naseKapa. Okhetshe baseMpuma Koloni bedibene besebenzisana nokhetshe balapha eNtshona Koloni baye babamba abarhalelwa malunga nezityholo zokurhwaphilizo. Kukho inkampani eseBhayi egama layo liyi-Pro-K company iye yafuna ukwandisa ikhampani yayo ngokuthi ibe nesebe elizoba seNtshona Koloni. Abarhanelwa baminyaka iphakathi kwama-37 nama-59 babanjwe eSalt River, eStrand, eMilnerton naseRavensmead. Le manager lapha eNtshona Koloni uye wenza ikampani eyakhe le iye yahamba yachonga abanye ezinye inkampani i-subcontractors ngamanye amagama. Ezo subcontractors waziclaimela imali kwinkampani le iseBhayi ebaclaimela imali kule nkampani le iseBhayi ngemisebenzi engakhange yenzeke eminye. Uphando lusaqhuba. Isebe lezolimo kwiphondo iGauteng libekele bucala izigidi ezili-16 seerandi ukunqanda ukunwenwa kwesifo sochwane nenyebethu nesihlasele eliphondo. Oku kudizwe ngethuba lendibano nonondaba phakathi kweli sebe kunye neofisi yenkulu baphathiswa eGauteng. Le mali iza kusetyenziswa kuvavanyo lwamachiza, izixhobo zokucoca kuquka unyango lwethutyana oluza ngezithuthi zokugonya. Ifikelele ku-260,000 imfuyo echatshazelwe sisifo sochwane nenyebethu kwiphondo laseGauteng. Urhulumente uthi unezicwangciso zokunqanda ukunwenwa kwesi sifo. With regards to vaccines, more than 286,000 doses have been administered and 90,000 more have been ordered, which we are expecting to take receipt of towards the end of March. In terms of quarantine, all affected and infected farms are under strict quarantine measures, and new cases are being investigated as soon as and whenever they are reported. Ukuqhambuka kwesi sifo kweli phondo kuqale ngenyanga kaApril kunyaka odlulileyo. Has serious consequences for the economy and society at large. It will disrupt trade, it will threaten jobs in the livestock sector, and without doubt, it will affect the income of small-scale and community farmers. Ukongeza kwezi zigidi zerandi, amasebe ohlukeneyo eliphondo sele engqangile elindele ukufaka igxalaba kweli phulo. The Special Exco has directed the Gauteng Department of Community Safety, Transport, Environment and Cooperative Governance and Traditional Affairs, as well as local municipalities and the security cluster to officially participate in the Gauteng FMD rapid response. These departments are to ensure operational coordination, enforcement and information sharing. Isebe lezothutho nabezokhuseleko kulindeleke ukuba libambe uhlolo lwezithuthi ezihambisa imfuyo ingakumbi kwiindawo ezithwaxwe sesi sifo. Sinamkele kwakhona kwiindaba zelijelo. Uyakwazi ukubukela kwakhona ezindaba kwijelo leYouTube uthi SABC Indaba zesiXhosa. Ukanti xa ubukele sicela ucofe ulike ze ukuba ukacofa usubscribe sibongoza wenze njalo. Ungalibali ukuba ungazibukela zisasazwa ngqo ezindaba kwiqonga lasimahla iSABC Plus kwinqaku loqala sithe. Inhloko yebutho lokhetshe KwaZulu-Natal uNjengeleli Sitsha Sinona kagungqi ekuphikeni izityholo zobudlelwane obugwenxa notyholwa ngokuba lilungu lomkhambathi wolwaphulo-mthetho uVusimuzi Cat Matlala ezichaza ezi zityholo njengezingenasihlahla ezingenabunyani kwaye zisekelwe kumarhe.
uMzantsi Afrika kufuneka ube nekomishoni enye yokulwa urhwaphilizo nolwaphulo-mthetho kwaye engenalo ifuthe lokungenelela kwabezopolitiko. Okuthethwe ngumlawuli kwezokuthatha uxanduva uAdvocate Paul Hoffman ebesenza iziphakamiso kwikomiti ephanda ngezityholo eziphakanyiswa ngumkomishinala wamapolisa KwaZulu-Natal uNjengele Nhlanhla Mkhwanazi. U-Advocate Paul Hoffman ubengokuqala ukwenza isiphakamiso ngexesha lokufakwa kweziphakamiso nesenziwa imibutho yoluntu ngokubanzi ukwacaphulena kungenelelo lwezopolitiko kwisigqibo sokuchithwa kweScorpions ngonyaka ka-2009. Uthi utshutshiso lukhokele kuphando lolwaphulo-mthetho lolusebenza kakhulu. Everybody agrees, including the president, that the Hawks are not up to the task of dealing with corruption in South Africa as it manifests in state capture, tenderpreneurism and the like. Uveze ukuba igunya abantu lezotshutshiso iNPA kunye neHawks endaweni yokuba asebenze ngaphandle koloyiko nomkhethe ekugqibeleni anika ingxelo kumphathiswa. So the idea of a Chapter 9 institution seems to be the most obvious. Kodwa amanye amaqela ezopolitiko awakholiseki. How do you envision this working that is outside of whose control? Because we have we have a democracy in this country. We have the South Africans who vote for who must control the country or who must control government. So when you say it must be outside of the control, who are you proposing? It must be outside of whose control? Kananjalo iqonga labahlali liqinisekisa uzinzo lithi lifuna ukuba utyumbo lolawulo oluya kungena kwisikhundla esiphezulu kwinkonzo yesipolisa lube phandle kwaye lulandele imigaqo eyiyo nomthetho. Ikwafuna ukuba ipalamente idlale indima enkulu kwizigqibo ezithathwa sisigqeba sabaphathiswa. I think it's each of the environments. There are things that can be done. And the first one that I'll point to is the SAPS Amendment Act. Le komiti yesikhawu iyakuvula nezinye izingeniso ezivela eluntwini ngolwesithathu wale veki. Kuthe xibilili kubahlali bakwisixeko sembaxa seNelson Mandela Bay eMpuma Koloni kulandela ukubuyiswa ngokupheleleyo kwesibonelelo sombane. Indawo eziliqela zesixeko bezigutyungelwe bubumnyama kulandela ukuyiswa kwepali ezinkulu zombane ngumoya omkhulu ngolwesine weveki ephelileyo. Hlandlo ukubuyiswa kombane bekumiselwe iintsuku ezili-14 kungoku uqukunjelwe lo msebenzi. Uluntu kwingingqi yaseNelson Mandela luchulumancile njengokuba ubuyile umbane kwezinye indawo emva kweentsuku ezinhlanu ucimile. Into leyo ephantse yanechaphaza elibi kumashishini asakhulayo. Umasipala ombaxa iNelson Mandela uthi ubekele bucala imali engange-132 million yeerandi eza kulungisa umonakalo owenziwe kukumka kwamanzi nombane. Umasipala uye wabeka izigadla zamanzi kwindawo ezichaphazelekileyo. Usodolophu babalo lobisho uthi umbane awuzokubuya ngexesha elinye. Nochulumanco olungaphaya ngoba siyayazi ububi abantu bakuthi bebekubo ukuhlala ngaphandle kwamanzi nombane. Yaye silapha nje sinovuyo kukuba besithe ebantwini sawuthatha iintsuku eziyi-14 saphinda sayizirevisa sathi 10 ngoku sithathe 5. Nayo iGift of the Givers ifaka isandla ngeenzame zokukhawulelana le meko. We sent teams on Saturday when we got called to the area, but we did 3 things. One is instant water. For old people, you can't expect them to walk to a Jojo tank or to a bore facility. So we brought in bottled water and we delivered exactly the same day that we arrived on Saturday. But there was no water available in all of P to buy, no bottled water. Umasipala uphinde wabhengeza ukuba amanzi aza kubuya phambi kokuba liviki iphele. Ndinguzolani Moya wandaba ze-SABC ndizeGqeberha. Abahlali baseLidenburg eMpumalanga bavakalise inkxalabo yabo engathathelwa ngqalelo mayela nomgaqo uD2571 ongqamana noR37 bathi oko bedungudelisa ukusukela ngo-2020 ngomba wokwakhiwa kwawo. Osomashishini kule ngingqi bathi amashishini abo ayasokola ile meko yale ndlela.
Indlela yayimthebelele yitha ngaphambili xa kungoku ixananaze imingxunya ikwazelela uthuli kuqenqeleke iminyaka ukusukela ngo-2020 abahlali bephila phantsi kwale meko. Kambe ke abanini befama kule ngingqi bathi baqhoqekile yaye icandelo lezokhenketho nalo liyakhalaza. As you can see from the state of the road, those businesses have completely failed. There's been a small business called the Mosterhoek Petting Farm that closed because of the state of the road. People could no longer go there. Kananjalo kusukela ngo-2012 uMaria Selephe oko wayehlala apha uthi umntwana wakhe oneminyaka emihlanu wamzala engumqabaqaba kwathi ngokuhlala apha waphela enesifo sesifuba. We are affected because of the dust that is affecting us here. I'm staying 20 meters off the road. Everything we are eating, bathing is dust. My child was born healthy, but now because of the dust, she's affected. The doctor says it's bronchitis, but it's escalated to asthma. Lo gama abahlali bathi imigudu yabo ifena mthanyane. Affecting us as a community since we launched our complaint back then 2020 during COVID, but there's no progress. During 2023 this road was supposed to commence, but unfortunately nothing happened till date. Ukanti ke inzame zokuphefumlisa isebe lezemisebenzi yoluntu indlela nezothutho khange ziphumelele. Lithiwe igama elitsha ibala lodumo lase-Orlando emva kweminyaka engama-60 lokhiwa ikhaya le-Orlando Pirates lizakwaziwa njenge-Orlando Amstel Arena. Ibala lase-Orlando lelinye lamabala akhathalelwe kakhulu kwimimandla yabo babedlelwe indlela ngaphambili. Eli bala lihlala ababukeli abayi-37,000 lavulwa ngokusesikweni ngo-1959. Kwaye mininzi imidlalo ebanjelwe kulo ngexesha lengcinezelo. Liqhubile nokubaluleka nakule minyaka yedemokhrasi kwaye babe ngabadlali bePirates basenothando ngelibala. I can share a lot of memories with the stadium. You look at the way they revamped it before. You remember we were playing against Tanda Zulu Royal when Tiko scored, I think, 2 goals on that day. So it reminds of those games and also reminds me of the final of 2013 where we play against Al Ali. Lihlaziywe kumila kumbi ngo-2008 ngethuba kulungiselelwa indebe yehlabathi ka-2010 kwaye ukuhlaziywa kwatyabula amakhulu amathathu ezigidi zerandi. This is a very precious moment for us, more especially for a team that comes from the township and understanding the challenges, especially in the township, and also, you know, the current challenges in the country where infrastructure and property is dilapidating. Inkampani yabaxhasi etyikye isivumelwano seminyaka emihlanu nePirates ithi iza kuqhuba nokuxhasa uluntu lasekuhlaleni. Keeping the Orlando name was something that was important to us because it's such a heritage site. And we've upgraded the seats, we've done some branding around, and watch the space. Amaphakaphaka aza kudlala umdlalo wawo wokuqala kweli bala lithiwe ngokutsha ngongquzulwano neMagesi FC ngomgqibelo. Kodwa owona ujonge ngabomvu wokudibana kwamakhongo amakhulu abathandi bebhola elikhulu beza kuthi zadibana kudala zondana xa iPirates idlala neMamelodi Sundowns ngomhla we-18 kuFebruwari. Umyalezo owayesakuba ngumongameli weFIFA uSepp Blatter exhasa isimemelelo sokuba abalandeli bebhola ekhatywayo bakwaye imidlalo yendebe yehlabathi kanyaka ka-2026 eMelika ubangele isankxwe. Oku kulandela indlela aluphethe ngayo uDonald Trump ulawulo lwemiba yokufuduswa kwabantu eMelika. Unyaka ka-1930 ngethuba kubanjwe indebe yehlabathi yokuqala kwilizwe lase-Uruguay. Le tumente sele idume ihlabathi liphela. Kulo nyaka le tumente izokubanjelwa eMelika ibambisene nelizwe lase-Mexico kuquka iCanada. Isininzi kuquka uSepp Blatter ubuqu sele simemelela ukuba abalandeli bale ukuya kule tumente kodwa masive izimvo zalapha ekhaya ngalomba. People now we have been put in a political space which is not our space as footballers, and it's a very difficult issue for me to say, but if everyone feels Uguti because of Donald Trump, all these things that is happening politically, then they could boycott the World Cup.
abasebenza kumajelo endabo nabo baphefumule benjenje. Trump and his people will mellow when the World Cup comes, and I think any South African who can afford, my view is go to the World Cup, don't miss it, because it's something that comes once in a lifetime. Abalandeli bebhola ekhatywayo nabo bathethe benjenje ngalomba. Yeah, if America, we're going there. As South African, we're going there. The president must come down. If we ban all African, we're not going. But South Africa, we are ready. We are going. Bafana, we are coming. We're going to win this World Cup. Uko Bruce, danko. Ngolusuku lanamhlanje bekubhiyezelwa usuku lokuzalwa kusihlalo weqela iOrlando Pirates uGqirha Ivan Khoza nobe indima enkulu ngelixa uMzantsi Afrika wawusingathe indebe yehlabathi ngo-2010. Ngalondlela siqonqothile uvimba wangokuhlwanje senikhumbuze zangomso zizanoxa bethu ngesizulu kamnandi mawethu. Mawahlangana amaFilipu Milanga basembavumani ndinonkanyezini nirhabulise qikelelo lwemozulu ngokuhlanje xa sijonga imvula nomoya ngokuhlo kuyaphawuleka mbukeli into yokubana noko lithe lathi rhulele ngamafu phaa kwindawo eziko Upington kanti ke mbukeli kuyaqapheleka into yokubana ngamathuba amahle emvula esingathi siwalindele kaloku mbukeli kwindawo ezikuMindi phaa koMpuma Koloni kananjalo ke mbukeli nengqele eqhaqhazelisa amazinyo ebonakala ngathi yachwechwa kwindawo eziqhinela phaa koGqaberha nakwindawo ezigudlu Nxweme noko ke mbukeli kwindawo ezikumantla phaa Bloemfontein ngamathuba nje aphansi emvula ngenjixukuxa esawuthi silindele izibhaxu zenkungu phaa kwindawo ezigudlu Nxweme koGqeberha ziqhinela ke mbukeli siqonda ngqo phaa komazweni nakwindawo kaloku eziphaa kwaNdonga ziyaduma nakumazantsi phaa koLimpopo into ethi ke uba uyaqhuba qiniseka into yokubana uqhuba ngononophelo siqhubeka ke nezamvula ke mbukeli sichaphazele kakhulu indawo ezikumazantsi phoko Freystata qhubeka ke mbukeli lithi rholele ngamafu phaa kwindawo ezikoKapa Lodumo ngokuhlwa ke uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso sokuba kaloku singalindela mbukeli indudumo ezimandla ezawuchaphazela amazantsi phaa koPitoli kananjalo naphaa kwindaba ezixananazileyo kokuphumleni ngomso mbukeli ziyaqhubeka ke ezandudumo ezimandla zichaphazela yona kaloku iNdonga ziyaduma neBloemfontein noThekwini kanti ke singaphinde ke ngokusilindele umlilo wamadlelo ongathi uchaphazele phaa kwindawo eziko Upington naphaa koMntla Koloni into ethi ke uba kuyaqhuma qiniseka into yokubana uqhagamshelana namagosa kaxakeka ngoku sawujonga amaqondo bushushu aphansi ngokuhle eMusina nguye kaloku u20 degrees bambene ngamanqaku nayo iPhalaburwa bombela ime ngu19 Richards Bay lipholile ngo24 degrees eThekwini phaa komazweni nguye u23 sajonisi kosinuka ngu20 phaa koMount Frere koMthatha ngu19 ekomani ibe ngu18 liyatyhila ngomso gqatsa ubhobho yomthatha ngu31 ekomani ibe ngu32 kanti ke phaa ke mbukeli konxiba ibe ngu33 gqatsa ubhobho inakhona ke mbukeli phaa kokuphumleni ngu35 kanti koCalvinia nakhona mbukeli liyatshisa ngaye u35 ndisatsho ndithi mazixhume inqawe emaxhegweni ichosini.